Hobo. Eko nohoi, eko nohoi, mon down hobo. Mon dangor hobo koile bi napare. Aro moi la mota bi, tai kam di ja manu bi nohoi. Kam pa time di jabo, aro kam napa time di to najai. Etia to moi bimar hoi ja. Etia to moi ke sai ase. Moribo na ki koi kena. Etia to moi ena 2021 pra start kuri kena ena bimar. Kopal biya log pai de, eneka tai ke bi hota koi thake moi. Apuni, moi loa to apuni karne to. Moi to tai ke to nokoi hoile bi, hodai ghor te kandi thake. Moi bi paribo eneka to try to kuri kena jaise. Tai ke nokoi kena. Etu time te bimar to bishi dangor hoi jaise. Nokoi. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase, aro notun video ekta te welcome back kuri ase. Aji laga video apuni khan para thumbnail te dikha nishina, bishi mon dukh kura laga ekta video ase. Dukh la jaga ekta te ami khan right manu dukh pa laga modot kuribo laga jaga ekta te ahi kena ase. Etu para apuni khan bi tara tari nokuribi, morom para video last tak sabi, manu laga dukh ekbar huni sabi. Tai jun laga problems, yate moi sister ekta bimar hoi kena dukh pai kena ahi kena ase. Etu taikhan la dukh te apuni khan ke etu loi kena share kuri dibo karne yate pahunchi kena ase. Etu para mota maiki ase yate, maiki bimar hoi kena dukh pai ase. Moi koa para bishi bhal tai jun para koi dibo. Etu karne tai ki dukh pai ase, tai laga gaw te tai explanation dia hisab te bishi bimar, alag alag bimar tai eneka hoina dukh pai ase. Etia tai jun Changtongya para ahi kena Dimapur te manu la ghor te bohi ase yate. Tai laga kunba ghor manu khan para rent loi na thaka, tate tai jun eneka bimar te bohi ase. Aro bimar tu koile olop risk laga bimar ekta eneka huni pai ase. Etu para tai jun la kotha huni sabo. Acha, apuni duijun para he, viewers khan para he, apuna laga duijun la kotha dukh tu huni bole mon ase. Etu para apuni duijun ki kobole mon ase? Morom para bosti laga naam bi ekbar koi dibi, aro duijun laga naam aro family bacha khan bi kineka ase, kiman ase, aro ki bimar ase, etu ekta ekta share kuri dibo. First te, tai duijun ke bishi thanks dia ase. Aji moikhan eneka, moi, moikhan la family, aro moi eneka. Mon dangor kuribi. Moikhan laga family. Mon dangor kuribi, yate viewers khan para sai ase, kunba purana modot kuri di ase, apni karne na. Khubani. Bujibo karne, aha karne, bishi khushi pai ase, first te. Moi toh hoile Phamnyang manu ase, moi la mota bi Phamnyang manu he ase. Moi la naam toh Sandan ase, mota laga naam toh Angai ase. Moikhan bosti toh Phamnyang ase, hoile bi Changtongya te jai kena thaki ase. Bacha duita ase, ekta toh hoile 9 years ase, second toh hoile 7 years ase. Moi laga bimar toh hoile 2021 te start kuri kena ja toh aji tak dukh pai ase. 2021 te cancer dhuri dise. Dhuri kena operation loise. Loi kena dukh hoa para last tak pahunchibole napari kena half te chari kena moikhan ghor te ghurai jaise. Hoile bi aro etu saal bi etu bimar ulaise. Etu hi nohoi, aro bi heart te pani jama hoi kena ase eneka. Etu pani bi philai dise, aro yate bi aro TB dhuri dise. Etia toh duita bimar hoise. Etu para moi laga gaw para bi naparibo na ki? Mon dangor hobo. Eko nohoi, eko nohoi, mon dangor hobo. Mon dangor hobo koile bi napare. Aro moi la mota bi, tai kam di ja manu bi nohoi. Kam pa time te jabo, aro kam napa time te toh najai. Etia toh moi bimar hoi ja para kam te bi jabole napare tai. Etia toh moi ke sai ase. Moribo na ki koi kena. Etia toh moi Ena 2021 pra start kuri kena ena bimar, olop solop ena bimar hoi kena ja toh. Ghor te bi mota ke mon dangor hoi kena bimar nathaka nishina dikhabo eneka try kurile bi napara, eneka hoi jaise. Tai pra bi maiki ke sabo na bacha ke sabo, eneka dukh bhugi kena ja. Aji tak tai bi dukh pai ase. Aro etia toh bishi eneka dukh pa pra family khan bi tai phale bi bhal manu nai, moikhan phale bi bhal manu nai. Hoile bi para tak manu khan najana khan bi, jana khan bi, kiman jun ase, moikhan phale bi, tai phale bi, para tak moi duijun ke modot kurise. Kiman jun pra modot kuri dise, takhan ke bi Isor pra blessing kuri dibo. Moi duijun te eku dibole nai, takhan ke ghurai dibole. Hoile bi Isor pra takhan ke ghurai dibo. Aro etu, etia bi etu video bona te kiman jun pra sai ase. Morom pra 1 toka 2 toka hoile bi moi la family, moi laga life bachabo karne. Modot kuri dibi de koi kena sob ke etu janai di ase. Acha, ene apni bishi dukh paise tai ke dibo de. Thik ase. Bishi mon chutu hobole nohoi, yate bishi manu para sai ase. Apni karne age te koa nishina takhan ki pare etu modot kuri dibo moikhan asha ase. Aro age te tai para koi thakise, tai bimar toh hoile poila para bimar hoina thakia la hoile bi tai la mota ke tai janai dibole mon nai koi. Kile hoile tai la mota dukh pa dikhi kena, tai la mota hajira kore, bacha ke sabo na tai ke sabo na hoina dukh pa dikhi kena tai bimar hoile bi bimar nohoa nishina hoina tai bishi din para ena thaki na ahi hoise. To ena sa toh tai etia bishi dangor ekta hoi jaise koina ena koi thakise. Etu para moikhan sob viewers khan morom kurina takhan laga family laga dukh ekbar apni khan bi bhabna kuri sai kena etia takhan Dimapur te aha toh hoile takhan manu la poisa dhar olop loi kena ahi kena ase koise, aro takhan etu khan sob toh hoile takhan cholai na takhan etia civil te sai ase, aro takhan laga bimar khan toh hoile aro alag jaga te pathai ase koise. Hoile bi cancer, TB aro yate lungs etu bitor te bi pani jama hoina thaka toh etu olop tani na phelai di ase. Hoile bi alag bimar toh etia bishi dangor ekta tani na condition dikhi ase. Acha, apni duijun poisa khan toh ghor manu para di kena ahise na, duijun para terai dibo na bisari kena loi na ahise? Etu moi jun para bisari na anise, aro ghor manu para bi eni ki hobo, para tak toh olop solop toh eni modot kuri dise na. Ena kurina ahise aro na. Aro bacha duita toh kun lote rakhi dise toh? Bacha duita toh titi, moi la titi ekta ase, tai logote rakhi dina ahise. To doctor khan para duijun ke etu bimar sabole karne poisa kiman ena lagibo, etu khan eku koise na nai? Olop toh jabo, ena koise koa toh na. Yate civil la doctor khan toh koise. Hoi, hoi, hoi. Acha, to etu la opor te apni viewers khan logote apni la maiki eman dukh pai ase. Hoi, apni kotha kobole bishi mon jai thakibo, hoile bi nolai. Etu karne hoile bi apni ki kobole mon jai, ekbar koi dibo viewers khan logote. Etu eni moi jun bi bishi dukh manu ase. Etu karne morom kurina moi jun ke bi 1 toka hoile bi 2 toka hoile bi viewers khan para eni morom kurina dile bishi khushi hobo. Isor ke bi bishi thanks dibo. Aro age te apni la maiki para bi koi thakise off camera te, apni ke tai la bimar toh dukh share nokuri kena, apni la dukh dikhi kena, poisa nathaka dikhi kena, tai eman sal para tai lukai na rakhise koise na. To apni tai la dukh bimar khan toh apni janise na jana nai, tai nakoile bi jani saise na, na najani na thakise, ekbar koi dibo. Etu toh hoile ghor te dukh thaka nimite tai bi moi ke kineka ulai na nohoi na. Moi bi jane, tai bi jane eneka. Eni bhat sabole napara laga dukh ekta, mon dukh ekta sob ke ahi jai na. Etu laga ase etu. Acha, last time bi duijun ekbar ahi kena toh try kurise hoile bi poisa napungja karne ghurai hoise na? Hoi, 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 ahise. Kuntu hospital te jaise? Poila 2021 te aha toh. Faith Hospital te, hoi. Acha. Oh, to ekbar moi osor te dekhai dibo, tai jun yate theng te bi kati na ase, etu kati toh ki laga ase ekbar dekhabo. Oh, etu na? Acha, to oh, yate ba, yate da? Oh, etu loi kena yate ana ase. Oh, acha, acha. Yate ghao ulaise na? Etu ghao tu pilai kena, yate la mangso ulai kena yate ase. Etu 2021 laga na? Aro etu toh? Etia katise. Etia. Etu aro yate. To etu katia toh ghao phelai dise na, tate pathai dise? Oh, yate kata toh hoile khun bishi ula pra yate laga loise. Acha, acha. Etu loi kena mangso ekta ulai kena pathai kena ase. Oh, acha, acha. Duita ke bi ghao ulai na ase na? Oh, oh, oh. La. Mangso tu ulaise. Oh, etu murgi jaga jaga te ulai kena ase to yate bi ase. Aru yate bi duita thaka ekta ulaise. Acha, yate bi ekta ase. Aru yate bi ekta ase. Bitor te ase, bitor te na? Bitor te. Etu piche te, etia toh, etu bimar toh hoile, poila toh hoile, etu cancer ase dhuri kena, aru naam toh najani kena thaka pra, etia aru etu naam aha piche te chemo toh start kuribo, eneka koise. Acha, ami la maiki toh mustu thakise na patla thakise? Ami la maiki toh etia toh bishi patla hoi jaise, tai bimar howa para na. Bishi patla hoi jaise toh. Aru tuijun la bacha toh maiki na mota ase? Mota ekta, maiki ekta. First toh mota, second toh hoile maiki ase. School puri ase na? Oh, school puri ase. Thik ase. To, viewers khan, ami khan para taijun la kotha dikhise aru video bishi lamba hoi jaise, apni khan para taijun karne ki pare etu modot kuri dile bishi blessing ekta hobo. Koa nishina bishi dukh family ekta para aru ghor manu khan modot kuribole napara laga background biya howa para eneka thaka dikhi ase. Kun manu bi bimar hobole mon nai, aru kun manu bi dukh lobole mon nai. Hoilebi dunia te thaka time te dukh bi log pai, bimar bi log pai. Hoilebi koa nishina ami khan sob mili kena 1 taka 2 taka hoile bi, poila apuna khan kenika help kurina ahe, etu nishina modot kurise koile toh, taijun la family toh khushi shanti ekta aro takhan bi bacha khan osor te toh hoile bimar bhal hoise de, aro eneka modot paise de, viewers khan para, najana manu, nadikha manu khan para, takhan para cholabole laga, takhan para use kuribo laga poisa pathai kena, pratna kuri kena, bimar bhal hoise de, aro khushi para log paise de, eneka laga din dikhibole karne ami khan pratna kuri thaki ase, etu para etu koi ase. Thank you and God bless you.